Sorn is one of a select few Thai restaurants to be awarded 2 Michelin stars. It uses century-old techniques to bring the culinary heritage of the southern provinces to the heart of Bangkok. At Sorn, everyone and everything comes from the south, from the head chef and his team to the ingredients they use. It's all southern. Chef Ice opened Sorn restaurant in Bangkok to honour his southern roots. I was born in Bangkok, but I was raised in the south, in Nakhon Si Thammarat. But the reason I was born in Bangkok because when my mom was pregnant, my head didn't tilt down, so she had to ride a train to Bangkok to hospital in Bangkok to cut me open. I think what is called C-section. Yeah. So so I was born in Bangkok, and then I grew up in the south with my grandma, which is at that time a school teacher, and she practically teach me everything like math, Thai, and cooking. Yeah. She always cooked for a student after school, and I was her sous chef. Sorn is a southern restaurant. To answer the simplest way is because I'm the southerner, and my team, Sorn team, is a southern boys and girl, the grandson and granddaughter of the south. But what is southern food is another story. For the history, the southern is the border of Thailand, so it will be a lot of soldier. If you see, there will be a lot of temple and fort, but no royal palace. Royal palace in the central. So what soldier eats is eats a lot of rice and small food. So the food has to be robust, have a lot of flavors to eat with a lot of rice and a long preservation. The ingredient have certain terroir, I think, the earth, the sun, the water, the sea, everything. For example, turmeric. You cannot get that turmeric. You cannot say it's southern curry if you don't use southern turmeric. You can grow it like really neat in Japan. I see that turmeric is like, wow, it's like look so perfect, like or maybe grow in the middle, in the central, but the flavor is like different. So I want it to become like authenticity as possible. Yeah. What I use mainly almost every dish I cook is two things. I think it's the pillars of southern cuisine is the fish sauce and shrimp paste. The thing is, from the fermentation, no one beats thyme yet. The thyme is still unbeatable right now. Maybe future they have thyme machine, I don't know. So, but the fermentation and the thyme have the process of developing the taste. So in Japan, they ferment the soybean become a shoyu or soy sauce and become miso. But as we have ocean around us, we have small fish and small shrimp that we didn't use for the main cooking. So we ferment it in the pit and ferment it to become a fish sauce and shrimp paste. So that was the main seasoning, main ingredient of the South. If you talk about sugar, spice, or maybe acid or anything, that is the adding flavor
to balance it out, to have that tanginess, to have that sweetness. But this is the depth of the flavor because of the fermentation of the process. There's no such thing as the best. This is like universal shrimp paste. Shrimp paste can use in many things. You can use in chili paste, you can use in curry, you can use in soup, you can use in marinating. So, and in all ancient recipe that we research, so everything has shrimp paste. But in Son we have variety of shrimp paste from many provinces because each province have its tradition to make. So they make with small shrimp, big shrimp, krill, or anything. So, and we also make our own shrimp paste too. The south of Thailand is surrounded by sea, so it's no surprise that seafood is used in almost every dish. In rural areas of the south, people rely on fishing cooperatives to help support their local communities and stay self-sufficient. The southern region of Thailand has traditionally been home to many military bases. Rice was a staple ingredient for the soldiers stationed there. The flavour of the soldiers' food naturally became more pungent and spicy in order to balance the naturally bland taste of the white rice. This is where fermentation played its role. In ancient times, small fish and shrimp were not used as main components in Thai dishes. They were instead fermented to create a sauce called kapi. Back then, fishermen would make their kapi with the leftovers of the day's take. In recent years, however, the culture has shifted, and kapi makers now source the best possible shrimps and krill, while carefully monitoring the process to create the finest quality shrimp paste possible. Kapi translates to shrimp paste in English, but it's not always made with shrimps. Some makers use prawns, small fish, or even clams to make their pastes. There are as many makers as there are types of kapi, but our search has led us to krabi. We're here to meet Kun Bang Mad from the Lam Sak community. He produces some of the finest available shrimp paste using traditional methods that have been passed down from generation to generation. การตักเคยนะครับผมองค์ประกอบสำคัญที่สุด4อย่างนะครับผมระบบนิเวศ4อย่างเนี่ยสำคัญที่สุดถึงตักเคยได้นะครับผมต้องมีอ่าวมีทะเลมีป่าชายเลนมีภูเขาทับซ้อนกันนะครับเป็นระยะเป็นช่วงเป็นตอนครับช่วงน้ำตายหมายถึงเวลาที่น้ำทะเลขึ้นน้อยลงน้อยและไม่ไหลเชี่ยวนะครับตั้งแต่7 ค่ำถึง12 ค่ำนะครับพอถึงช่วงตักเคยชาวบ้านก็ไปตักเคยกันนะครับผมเนี่ยครับวัตถุดิบเราก็ตักเคยมาทำกะปิทำเคยกันนะครับผมอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ชาวบ้านก็ไปตักมาแต่ว่าไม่ค่อยได้เยอะเพราะเป็นช่วงมรสุมพอตักปุ๊บประมาณ10 โมง 11 โมงนะครับก็มาเข้าโรงตากครับก็ฝ่ายผลิตก็นำวัตถุดิบมาเสด็จน้ำไว้ประมาณสัก5 นาทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาตากเลยนะครับผมมากระจายในโรงตากของเราพอตากปุ๊บประมาณ6 ชั่วโมงครับช่วงเย็นๆครับก็ไปตำกับเกลืออันนั้นตากครั้งที่1นะครับตำกับเกลือแล้วก็หมักเอาไว้ประมาณ2 วันครับผมพอหมัก2 วันปุ๊บวันที่3ก็นำมาตากอีกครั้งหนึ่งเป็นตากครั้งที่2นะครับผมครับพอตากครั้งที่2เสร็จก็จะตำครับแล้วก็หมักไว้ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เข้าห้องบรรจุภัณฑ์เลยนะครับขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเหมือนที่ทุกที่ผลิตกันนะครับผมครับตั้งแต่เริ่มตักครั้งแรกเริ่มตักวันแรกตักครั้งที่1หมักตักครั้งที่2แล้วก็หมักรอให้ได้ที่หรือว่าให้มันเปรี้ยวก่อนแล้วก็เข้าบรรจุภัณฑ์ครับก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับผมถึงจะจำหน่ายได้ครับตั้งแต่จำความได้นะครับผมรุ่นปู่รุ่นย่าของเรานะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราเขาก็ตักเคยกันนะครับผมก็ประมาณ100 กว่าปีมาแล้วนะครับการตักเคยที่นี่นะครับผมเพราะว่า
ส่วนใหญ่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยครับตักเคยมาหนึ่งก็เพื่อบริโภคสองก็คือขายเป็นอาชีพเสริมนะครับไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักแต่ที่เขาตักได้มาเป็น100 ปีก็คือตัววัตถุดิบเนี่ยครับมันสะอาดแล้วก็ผู้บริโภคหรือว่าพ่อค้าเนี่ยครับเขาเห็นเขาก็มั่นใจชอบเลยเคยตักที่นี่นะครับก็เลยสืบทอดกันมาแต่ปัญหาก็คือการตักเคยนะครับมันต้องยึดตามฤดูกาลถูกกำหนดโดยธรรมชาติไม่สามารถยึดเป็นอาชีพหลักได้ปัจจุบันก็การตักเคยก็ไม่เป็นที่ยึดเป็นอาชีพได้นะครับอย่างที่เคยไปดูงานนะครับผมบางทีหน่วยงานเนี่ยอยากสนับสนุนเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องบดนะครับผมพอเราไปดูงานพอเราไปดูนะครับทีนี้เรามาดูว่าในชุมชนของเรานะครับผมเราไม่ได้ทำธุรกิจแบบส่งออกหรือว่าส่งตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับเราทำเรื่องของกะปิที่มีคุณภาพทีนี้เครื่องบดบางทีเราเห็นว่ามันบดแล้วนะครับมีสิ่งเจือปนอยู่เช่นปลาตัวเล็กตัวน้อยมีเศษใบไม้หรือว่าเศษของต่างๆตกอยู่ในเคยครับมันก็บดละเอียดไปหมดนะครับทีนี้อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าเราได้ชุมชนของเราเนี่ยครับมาใช้การทำแบบดั้งเดิมด้วยการตำเนี่ยครับถ้าเราสมาชิกของเราเนี่ยกลุ่มของเรามีวัตถุดิบเยอะๆเราก็สามารถจ้างงานสมาชิกในกลุ่มหรือคนในชุมชนในแต่ละวันเนี่ยมาผลิตมาตำอันนี้ได้ประโยชน์มากกว่ากับเครื่องบดนะครับผมเฉพาะในชุมชนของเราอย่างน้อยๆเราก็1ความสะอาดเราก็ได้เห็น2เกิดการจ้างงานตำ2 ครั้งก็ได้จ้างสมาชิก2 ครั้งครั้งละ 2-3 คนครับแล้วแต่น้อยแล้วแต่มากนะครับผมอันนี้ดีกว่าแน่นอนครับผม In the south, villages are commonly organised into communities with a leader at their head. The village leader is extremely important as they deal with customers for the whole community's produce, making sure to protect the price from market fluctuation. This type of organisation gives the villagers the chance to produce a diverse range of products. This allows them to live together in a self-sufficient and non-competitive community. Head to Lamsek to see its stunning temple, but while you're there, make sure you don't miss the chance to experience the unique local culture it has to offer.